cô đừng đi lấy chồng. Về Tây Đô bên dòng sông tôi ngồi hát cô nghe. Trời ơi cô đừng đi lấy chồng, để hai thằng buồn bên bài hát lý cây bông. Anh ngân nga vài câu hò lý cây bông. Anh hỏi cho một cô em gái đang chải tóc bên sông. Anh chỉ sống với mái chèo không có đất mênh mông. Chỉ cần em còn ngồi chải tóc anh quyết ở mãi bên sông. Ơi hò là hò ơi, sông đầm gì đẹp bằng sen. Quê mình ai đẹp bằng em xinh đẹp không cần bằng khen. Mới biết tuổi mà đã biết hẹn, gọi bồ kết nên tóc em đen. Dáng dịu dàng và đơn trên, đừng vội về nhà chi sớm em ơi. Khoan, bông trắng rồi bông xanh, cho anh nhà quê hỏi em còn độc thân hay chăng. Để anh biết anh còn chờ ngày cùng đun cơm thổi lửa. Ăn chung một mâm cơm á họ cho em nghe mỗi bữa. Hai đứa gặp là duyên nha anh Niễn, rồi nghiêng em nở nụ cười duyên. Vậy là em thích anh là xiên. Anh biết anh không nhiều tiền, nhưng mà tiền không phải là quyền. Anh có quyền thương, quyền nhớ, quyền viết cho em bài thơ. Em gái đừng vội làm ngơ khi ghe anh chỉ chở lúa. Biết đâu anh thành tỷ phú khi lúa thóc anh trúng mùa. Chỉ cần ta còn bên nhau và cùng chung một cơn mơ, chứ đừng bên bồi bên lỡ để anh mãi hoài mong chờ. Em ơi hò là hò ơi, hò là hò ơi, hò là hò ơi. A severe lack of rain is drying up rivers and water supplies needed to produce clean energy in several countries. In some cases, governments are depending more on fuels that pollute the environment. Countries, including the United States, China, and Brazil, are beginning to have problems with producing hydropower from hydroelectric dams. Scientists and energy experts say these problems are likely to continue as climate change causes more unpredictable weather. Lack of rain or drought could also threaten international efforts to fight global warming. The International Energy Agency says that hydropower is the world's top way to produce clean energy. Nearly 16% of the world's electricity comes from hydroelectric dams. This year, droughts have caused problems for hydropower generators in the western United States and Brazil. China is still recovering from the effects of last year's drought in Yunnan province on its hydropower production. Those effects have forced power suppliers to depend on natural gas or coal-fueled power. They are also asking businesses to cut their electricity use to prevent outages. In California recently, the State Water Project was forced to temporarily close a hydroelectric power plant at Lake Oroville that could produce 750 megawatts of electricity. Low water levels caused the first closure since the dam was completed in 1967. In good years, the plant can power 500,000 homes. Carrie Fox is a team leader for the U.S. Bureau of Reclamation's operations in California. Fox said power production at Lake Shasta, part of the federal government's Central Valley project in California, was about 30% less than usual this summer. At Hoover Dam, on the Colorado River at the border of Nevada and Arizona, production was down by 25% last month, the agency said. California Governor Gavin Newsom answered the power shortage in his state by suspending some environmental rules. He gave an order on July 30th to permit industries to use diesel fuel generators that give off more carbon gases linked to warming temperatures. The order also permits ships at ports to use generators instead of using local electricity. He also lifted restrictions on the amount of fuel natural gas plants can use to generate power. Environmental activists have criticized those moves. They say they will pollute the air in California and weaken the state's efforts to fight climate change.
Tim Welch is Director of Hydropower Research at the U.S. Department of Energy. He said the department is studying ways for dams to store water more effectively during rainy periods so it can be used during droughts. Hydropower plants in the United States are usually able to supply about 7% of the country's total energy production, Welch said. In Brazil, hydroelectric power is the top provider of electricity. Drought recently cut water flows into hydroelectric dams to a 91-year low, the country's mines and energy minister said. To replace the loss of power from hydroelectric plants, the country is seeking to use natural gas. This threatens to increase the release of carbon gases linked to climate change. The cost of power has increased by nearly 100% for some users since July. José Marengo is a climate scientist at Brazil's Disaster Observation Center. He said severe weather events like the current drought will become more common with climate change. He said Brazilians will need to change their thinking about water. People always thought that water is unlimited, but it really isn't, Marengo said. Bento Albuquerque is a minister of mines and energy for Brazil. He said the ministry is building power lines to send electricity where it is needed. He added that moving away from hydroelectric energy to solar and wind energy will help the country deal with such events and prevent the need to restrict water use. However, Brazil will remain dependent on hydropower for years. By 2030, the Energy Ministry predicts about half of electricity will come from dams. The country is also planning to build more hydroelectric dams with neighboring countries. Last year's drought in China's Yunnan province cut hydroelectric power generation by nearly 1/3 during the first 5 months of 2020. Officials say there is about 10% less power produced there this year. Yunnan usually produces 25% of China's total hydroelectric generation. Industries in the area use a lot of power. Some had to temporarily close when their power was cut earlier this year. But storing more river water in China could worsen droughts in other places, experts say. For example, water held behind dams on the upper Mekong River in Yunnan has been blamed for affecting water in Thailand, Cambodia, and Myanmar. I'm Jill Robbins. Cô đừng đi lấy chồng về Tây Đô bên dòng sông tôi ngồi hát cô nghe. Trời ơi cô đừng đi lấy chồng để hai thằng buồn bên bài hát lý cây bông. Anh ngân nga về câu hò lý cây bông. Anh hỏi cho một cô em gái đang chải tóc bên sông. Anh chỉ sống với mái chèo không có đất mênh mông. Chỉ cần em còn ngồi chải tóc anh quyết ở mãi bên sông. Ơi hò là hò ơi, sông đầm gì đẹp bằng sen. Quê mình ai đẹp bằng em xinh đẹp không cần bằng khen. Mới biết tuổi mà đã biết hẹn, gọi bồ kết nên tóc em đi. Dáng dịu dàng và đơn trên đừng vội về nhà chi sớm em ơi. Khoan, bông trắng rồi bông xanh, cho anh nhà quê hỏi em còn độc thân hay chăng. Để anh biết anh còn chờ ngày cùng đun cơm thổi lửa. Ăn chung một mâm cơm á họ cho em nghe mỗi bữa. Hai đứa gặp là duyên nghe anh niễn, rồi nghiêng em nở nụ cười duyên. Vậy là em thích anh là xiên. Anh biết anh không nhiều tiền, nhưng mà tiền không phải là quyền. Anh có quyền thương, quyền nhớ, quyền viết cho em bài thơ. Em gái đừng vội làm ngơ khi ghe anh chỉ chở lúa. Biết đâu anh thành tỷ phú khi lúa thóc anh trúng mùa.
Chỉ cần ta còn bên nhau và cùng chung một cơn mơ, chứ đừng bên bồi bên lỡ để anh mãi hoài mong chờ. Em ơi hò là hò ơi, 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 hò là hò ơi. Tôi biết là nhìn cô đẹp, tôi nói thiệt đó cô ơi. Chắc là cô tên Thắm, cô xuống chơi từ phố mới. Mấy thằng nhỏ trong xóm còn đồn là qua bác Năm tìm chỗ đợi. Chờ coi có thằng nào tốt quá đem miếng trầu rồi vô chơi. Tôi biết là số tôi xui, da thì đen mà chân thì phèn. Nhiều khi muốn cô để ý nhưng ngậm bù hòn không dám thì thèn. Bởi cầu khỉ còn đông đưa, tình của anh còn ban chiếu. Chân chỉ còn một nửa khi thằng hai lứa tôi đang yêu. Lý nàng ơi, cho kiểu vàng anh đưa đón em về nhà anh làm vợ, rồi anh hát bài ru con. Để anh dạy em văn câu, cho em nghe bài dí dầu. Trước nhà có cây khế ngọt, quê mình thương còn bỏ đi đâu. Nhà em dùng mấy sông mấy đèo anh cũng lội. Chờ cho pháo nổ ra, duyên thì chung đôi. Anh thì canh thân, còn em dần thì đúng rồi. Ông Mai nói tụi mình hợp, em đi theo anh là chung mối. Cô ơi cô đừng đi lấy chồng, về Tây Đô bên dòng sông tôi ngồi hát cô nghe. Trời ơi cô đừng đi lấy chồng, để hai thằng buồn bên bạc lý cây bông.